Into ebisenzeka namhlanje besine general meeting i-Nancy association zonke zalaba I think zi-94 then umphathiswa eze ne-road map okanye ndingathi ngesixhosa umhlahlandlela we-interim uba mayenziwe njani nokubane i-approach yo-approacha le-interim towards into yobana kwenziwe i-unit apha kwi-Eastern Cape iphele i-taxi violence. Asinika ithemba umphathiswa ngokuthi avane nathi okokuqala kwizinto ezimbini kwileta ebhalwe nguNational Santaco sathi siyi-taxi industry sayinalifya sayichitha loo leta leyo into yokubane ayikwazi into yokuba ibe yileta ezaba kanti iyasebenza. Nomphathiswa naye wayichitha loo leta leyo esithi ke uzawubhalela i-structure esesingentla kule province. Fanele uba sivane thina ezi taxi association zi-94 funeka kuvane zona then izenze ngokomthetho we-standard constitution. Bakhona ke abantu abaye bachongwa abayi-22 si-structure esizawube silungiselela i-election i-interim structure okwethutyana. So sikhonsisa amalungu we-taxi industry ayi-24. Sinethemba ke into ukuthi esithembisa ke umphathiswa ukuthi nexesha elizayo ikhona i-meeting azayibiza ngokukhawuleza. Thina kakhulu ngale initiative simbulela nomphathiswa into yokubane uyakwazi uyinkokheli uba unosoloko esenza ngeli hlobo lingaphela udlame apha kule province. Umphathiswa wesabelo zethu eMpuma Koloni uxolile nqatha uthethe nje kule ntlanganiso. Ndifuna uvakalisa uchulumanco olungummangaliso nombulelo kubanikazi beeteksi ngentsebenziswano ababenayo. Njengoba ndithetha nje apha izinto ebeziphambili ebendifuna uba zibe yimiphumela yale meeting ndizifumene zona. Okokuqala bendizothi thaca isiphakamiso sendlela eyabheka phambili ngoba njengoba sizawulungiselela uba baphinde babe ne-conference entsha yeprovinsi yeSantaco sawuqala ezantsi ucoca kwi-association uqinisekisa into yobana kwimdantsane taxi association, East London Taxi Association, abantu abaconstitute association ngoonoteksi nyhani, akho bantu abazenza oonoteksi kanti imiguvela. Sijonga uba akwi-good standing phaya, sibonakala uba ingaba kukho imfuneko nabaye kwi-conference ewe hayi sixoxe kunye nabo siye kwitawuni nganye ingakumbi kwezi ndawo zitshisayo. eMaclear sizoya kwezi ndawo zinobunzima kakhulu. eMthatha yenye indawo ekutshisa ibunzi kuyo, sizaya kwezo ndawo. Sivumelaneka le nto yomisela ikomiti yethutyana bayenzile loo nto badibanisa bonke bazenzele injawo nje. Siyayivuyela loo nto. Ubheka phambili ke ngoku sabenzela i-induction ukwenzela ubana siyazi uba kuzawusetyenzwa njani. Sawusebenzisana kuloo nto ubheka phambili kwaye no-national kaSantaco ndizawuthetha nabo uba ndiyafuna bayixhase iprovinsi kwezi zame zoba kube kuxolo kwaye basebenzisana kunye nathi. Njengoba sikhona siyi-leadership yeprovinsi bangajikeli emveni kwethu baze ngaphambili. Ngoko ke ndizawuthetha nabo ukwenzela basenze kolo hlobo. Ndiyavuya kakhulu ngendawo esikuyo ngoku. Sinexanduva ke thina bantu belapha ukwenzela uba nabo bangaphandle sibafake ngaphakathi ngoba ii-associations zalapha eprovinsini ziphaa ku-94 kodwa bezikhona apha ziyi-54. Into ethi uba isininzi silapha kodwa bakhona bebengekho. Sideka bebengekho mabasondele, inqwelo iyahamba ngoku mabazokhwela ngoba le nto izawuba neziphumo zoba sikwazi uyiformalize, sikwazi uyitransforma i-taxi industry, sikwazi ngazwilinye sithi mayikhawuleze le nto yoxhaswa kwe-taxi industry ifumane isubsidi ngoba yiyona hlobo yothutho endala apha elizweni nekhwelisa isininzi sabantu belizwe kodwa banayo isubsidi. Yingxaki leyo. Kukusebenzisa umthetho uhambe wenza into ezisemthethweni. Okwesibini usebenze ngokuphandle, abantu bayazi ucinga njani, ungathethi lena wenze enye into ngapha. Yiyo ke le nto besikwazi usebenzisana.